Tervist! Tänases osas võtame pakendist välja ühe Estoplasti valgosti. Siin näete Estoplasti firmamärki, mis koosneb kahest kumerast E-tähest. Ühel pool on Eesti ehk ladina E ja teisel pool slaavi E ja selle all on kiri Estoplast. Muuseas, siin on sensor maganud ja sinisel taustal musta kirjaga firmamärk tehase pakendil on läbi läinud. Estoplast on üks legendaarsemaid Eesti firmasid, mis selle nime all alustas tööd 1. mail ehk lehekuu esimesel päeval aastal 1959. Tegelikult ühendati sellel kuupäeval ühe nime alla lisaks paarile suuremale tehasele veel palju pisifirmasid, millest mitme algus jäi esimese Eesti Vabariigi aegadesse, see on siis 1920. ja 1930. aastatesse. Loodud suurettevõtte varustas valgustitega lisaks Eestile tervet NSV Liitu ja seda tunti ja teati isegi raja taga. Siin nurgas muuseas on hiired või rotid hammast proovimas käinud, kuid muus osas on see täiesti avamata pakend. Teeme siis selle lahti ja vaatame, mis seest välja tuleb. Meie tunneme Estoplasti põhiliselt laualampide, öölampide, seinalampide, laelampide ja põrandalampide järgi. Kuid veel valmistati kokteilikõrsi ja mänguasju näiteks. Pakend ise on täielik klassika. Oli aeg, kus pakendi sisu oli tähtsam kui pakend ise. Uskumatu. Tänapäeval on vastupidi. Siit pakendist tuleb igatahes välja täiesti suurepärane toode. Estoplasti toodete kujundus tehti tehases koha peal meie oma ala parimate asjatundjate käe all. Estoplasti põhiline probleem oligi see, et Eestis ei osatud teha nii koledat kaupa, kui Moskva kunstiasjatundjad ootasid. Nii et käis üks pidev kätte väänamine. Meie eelistame pastelseid toone, idapiiri taga elavale rahvale meeldib aga kuld ja kard. Ühesõnaga kõik, mis meenutab jõulupuud. Ja muuseas, siin on valmistuskuupäev paremini näha, ehk see on aprill ehk mahlakuu 1978. Ja näha on ka hind. 12,50, 12 rubla 50 kopikat. Palju õnne! Üks pool on meil siin venekeelne, aga eestikeelne jutt on täiesti olemas. Olemas on ka garantii, kui valgusti transportimis, kasutamis ja hoidmise eeskirju täidetakse täpselt, garanteerib tehas valgusti häireteta töö 24 kuu jooksul jaemüügivõrgust ostmise päevast arvates. Jaemüügivõrgust ostmisest on tänaseks oma 39 aastat möödas, et siis garantii vist enam ei kehti. Teine Estoplasti probleem oli plaanimajandus ise. Tüüpiline oli selline olukord, kus kuu lõpus pandi kõik see tehase rahvas kontoritöötajatest koristajateni valgusteid koostama, ikka selleks, et saada keskvõimu ette kirjutatud plaan õigeks ajaks täidetud. Kui plaan oleks jäänud täitmata, oleksid tehase näitajad kukkunud, see oleks olnud paha asi, oleksid järgnenud sanktsioonid. Näiteks palka oleks töötajatel vähendatud. Ja osest valgustil endal on kerge paatinakiht peale tekkinud, kuid muud häda ei paista siin olema. Üleliiduliselt ei võetud arvesse Estoplasti reaalset tootmisvõimsust ega seda, et Eesti tehase tootmine sõltus muuseas samale keskvõimule alluvatest allhankijatest, kellel oli tootmisest hoopis teine arusaamine. Näiteks lätlased pidid meie lampide juures kasutatavate lülitite osad õigeks ajaks Eestisse koostamiseks saatma, sest lülitite osad valmistati Lätis. Reaalsus oli see, et lätlased ei suutnud osi õigeks ajaks valmis saada, nende transpordi korraldamisest rääkimata. Eestist mindi siis oma kulul ja oma autodega Lätti, selleks, et saada kaup viimasel hetkel Eestisse, et siis kuu lõpus 24-tunnised tööpäevi vihtudes tootmisplaan täis saada. Estoplastiga seoses väärib kindlasti mainimist Ülo Nugis, kes asus Estoplasti direktori kohale 1986. aastal.
tema on mees, kes teatas üleliidulisele ministeeriumile, et Estoplasti ja üleliidulise ministeeriumi teed peavad lahku minema. Selline suhtumine oli ennekuulmatu ja Ülo Nugis kutsuti Moskvasse vaibale. Üleliiduline ministeerium Nugisest lahti aga ei saanud, vastupidi, ta jäi tehase töötajate toel ametisse ja tõi Estoplasti NSV Liidu alluvusest Eesti NSV kohaliku tööstuse ministeeriumi alluvusse. Ja oleks meil täna selliseid mehi Brüsselisse saata, kes teataksid, et meie nõudmised on sellised ja kui teie meile vastu ei tule, siis meie teed lähevad lahku. Et see on lihtsalt äri. No ei ole meil sellised jäänud. Et need, kes on nüüd juba liiga vanad ja noored on kõik müüdavad, nagu näiteks Taavi Rattad ja Jüri Rõivad, kes teevad kõik endast oleneva, et oma peppusid võimalikult odavalt ida ja lääne vähempakkujatele müüa. Et siis ei muud, kui oleme Euroliidule tänulikud, et päike paistab ja sellisel filosoofilisel lainel me täna lõpetamegi. Näeme taas!